Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ketua takmir masjid dan segenap pengurus takmir Masjid At-Taqwa. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè abdhina amolja'aghi Bapa' Kapala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Terro padâ, nga'? Oh, terro semma'. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan. Kong-langkong malem arè samangkèn kita patut bersyukur kepada Allah, di mana di tempat lain mangkèn è dâlem kabâdâ'ân tegang karena rawan bencana alam. Kaulâ ajunan, alhamdulillah, ghi' èparèngè salamet. Di mana di tempat lain mungkin molodhân la tadâ', è tempat ka'dinto, alhamdulillah, molodhân tetap lestari, tidak pernah ada akhirnya. Di mana mungkin di tempat lain mangkèn ka'dinto banyak orang-orang yang sedang melakukan kelakuan sè ta' patè saè, asabâb malem arè mangkèn malem libur, lagghu' libur, panangghâlân mèra, kaulâ ajunan, alhamdulillah, ghi' èpalako kalakowan sè saè. Ini adalah merupakan satu anugerah dari Allah sè ta' tabitong jumlana, ta' nèng porop kalabân obâng saponapa bisaos. Karna ponapa? Mungkin nèng è dhunnya kaulâ bân ajunan samangkèn ta' ollè obâng, mala justru makalowar obâng. Tapè ghu'-lagghu' nèng akhèrat, nalèkana orèng la padâ sossa, nalèkana orèng la padâ bingong, nalèkana orèng padâ berharap-harap cemas, kaulâ ajunan, alhamdulillah, ghu'-lagghu' èpasalamet sareng Allah. Abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dân kaulâ para rabu cè' bhungana, talèbât bhunga. Samangkèn ka'dinto acara Dzikral Maulid, ka'dinto bânnè namong bulân Molod. Taon samangkèn nèka betul-betul, masya Allah, tabarakallah. Bânnè namong daerah Madhurâ, è lowar Madhurâ sapanèka jhughân. Dân kaulâ alèng-lèng pangajiân jhughân è Madhurâ bân è lowar Madhurâ, sanè tanya'aghin bi' dân kaulâ, "Acara ponapa?" "Molodhân, Kèyaè." Masya Allah, cè' molodhân. Ma' molod jhâ' mangkèn, jhâ' sampèyan ta' bisa. Èonjhângnga bulân Molod, ta' bisa sampèyan. Bulân Rasol, ta' bisa sampèyan. Dhâddhi sampèyan bilâ bisa, ya pagghun Molod kèyaè ko. Lah nèka berarti dân kaulâ para rabu, kaulâ cè' bhungana. Èpadhâddhi wasilah, èpadhâddhi perantaraan Molod sampè' bâk ngabudi. Ma'lè ponapa? Kaulâ bân ajunan nalèkana maos Barzanji, Maulid Ad-Dibai, pas ghun bâdâ kalimat, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Andaikan kami itu membuat acara maulid setiap saat, bânnè bân taon, bânnè bân bulân, setiap saat, untuk menghormat bhunga kalabân kalahiran Ghustè Kanjeng Nabi, qad kana wajib, hakikatnya adalah wajib. Bilâ ka'dinto sè mau dibuktikan? Mènabi kaulâ bân ajunan ka'dinto tidak mewujudkannya kalabân acara kadhi malem arè samangkèn. Para rabu, sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ghi' buru, dân kaulâ nalèkana malintas neng è tasè', bâdâ kabhâr jhâ' bâri' angèn rajâ jâ ponèka. Kèng jhâ' kobâtèr, mon ghi' molotan bâdâ, salamet. Salamet. Duwâ' dân kaulâ mangghi keterangan. Walaupun ini bukan hadis, tapi sè adhâbu orèng wali besar. Sèttong, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Maulid. Nomor dua, bâdâ dâri pentolan dâri Thariqah At-Tijani, orèng walina Allah. Ka'dinto jhughân adhâbu. Torè, bi' dân kaulâ matorraghi. Pertama, Al-Hadratul Muhammadiyah hiya hadratun karimatun 'alallah. Ma dzakaraha 'abdun illa wa ta'attafat ilaihil hadratul ilahiyah wa nadharat ilaihir rahmah. Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi sè adhâbu. Sosok Nabi Muhammad, profil Nabi Muhammad ka'dinto adalah sosok yang dimuliakan oleh Allah. Maka tidak ada satu pun manusia yang menyebut nama Nabi Muhammad, maka pasti orang tersebut akan mendapatkan pandangan kasih sayang dari Allah. Dhâddhi molaè ghellâ' asholawat dâri Majelis Sholawat Al-Busyra. Kaulâ bân ajunan ghi' buru èpimpin dâri Sholawat Al-Busyra. Pangajiân ka'dinto èmolaè kalabân pamaosan sholawat, memuji, madaih, qasaid, pujian-pujian kepada Nabi, qasidah-qasidah yang memuji kepada Nabi. Ka'dinto para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal èpandeng kalabân pandangan kasih sayang. Iyâ jhâ' la nèser. Nèser nèka bânnè kèng ta' toman nget-nengnget. Nget-nengnget kèng èkanèserrè. Paham, ghi? Bânnè kèng ta' meller, meller kèng èkanèserrè. Èbèrri'na conto. Nèka. Sè èrèbâ bân ibu'na panèka. Emba, emba. Oh, emba. Kemma ibu'na? Oh, nèka, ghi. Nèka. Sè èrèbâ bân ibu, bân emba, nèka. Nèka sè kènè' ka'dinto makè embana èkot-congkottaghi. Ta' langkong, ta' langkong. Anggota tubuh sè palèng molja nèka di antara kita itu kan cèthak. Bhender, ghi? Jhâ' di-ngodiyaghi nyongkottaghi cèthakka orèng. Mon terro ta' ètorkobhâ. Tapè jhâ' rèng sè nyongkottaghi teppa' sè èkalèburi. Teppa' ka sè nget-nengnget panèka teppa' ka orèng sè èkasih sayangè. Adâ' èangghep ta' nget-nengnget. Orèng ghâpporana. Èngghi, lerres. Orèng ghâpporana bânnè ta' toman nget-nengnget. Orèng ghâpporana bânnè ta' toman la-nyala. La-nyala, kèng mon dapat pandangan kasih sayang, bhunten ta' bhender. Ghu'-lagghu' kaulâ bân panjhennengngan nalèkana maso'a ka sowarghâ. Napa kèng ta' andi' sala? Sala malolo. Kèng dhâng-kadhâng pas èdhâbuwi, "Dhuli maso'." Kèng panjhennengngan mon èdhâbuwi dhuli maso', panjhennengngan jhâ' nya'-bânnya' dhâbu. Pas dhâggi' pas adhâbu sapanèka, "Saporana, ya Allah, abdhina bânnya' dhusa, ma' èpamaso', tako' èpaburung." Dhâddhi ghu'-lagghu' ompama è buku, abâs, bukuna Musleh tebbel, kèng nèka tisu. Bukuna Musleh tebbel. Ternyata bânnya' catatan hasanat lam ya'malha. Bânnya' kabhâghusân-kabhâghusân yang tidak pernah dilakukan oleh Musleh, tapi ternyata ditulis di amal kebaikan Musleh. Jhâ' nya'-bânnya' tanya Musleh, tegghu', la alhamdulillah, la dhuli nyolodur maso'. Bâdâ orèng polana atanya sapanèka, "Ka'dinto kalakowan bhâghus ka'dinto ollè ka'dimma abdhina, ya Allah? Jhâ' rèng abdhina ta' toman alako bhâghus kadhi ka'dinto." Allah ajâwâb, jâwâbhâ saka'dinto, "Lambâ' bâdâ orèng lebur abhânta jhubâ'na bâ'na. Sè lebur abhânta jârèya orèng ahli sholawat, orèng ahli bhâjâng malem." Ngètèk la, ngètèk la. Orèng apowasa yang siang. Adâ' pas pellengngen, atokara. Ta' bisa. Bilâ ampon la pon pas stempel maso' naraka, naraka. Walaupun dia, maaf, bânnya' ngalakonè kalakowan kabhâghusân. Lah, nèka gara-gara napa? Perselisihan persis bân in-maènna na'-kana' mangkèn, ghuru. Tak-kathèk. Lho, ghuru, ah. Jhâ' kabbhi mangkèn amaèn. Èabâssaghi bi' dhân ghulâ è lan-jhâlân, terros ka wa-towa maèn tak-kathèk. Tak-kathèk, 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 tak-kathèk. Ghulâ sial ghulâ. Bâdâ apa dâ' budi? Ma' amaèn tak-kathèk, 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 tak-kathèk. Polana la para' taon 2024 mangkèn. Kan onèng kan taon 2024. Marèna nèka. Èngghi 2024 marèna nèka. Pèlèyan. Kan mosèm, tak-kathèk, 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 tak-kathèk. Fitna bârâ' ka tèmor, dâjâ ka lao'. Bâdâ sè pajhât la lebur-leburna napa? Bânta bârâ' èpakatèmor, bânta tèmor èpakabârâ'. Bâdâ tadâ'? Sip. Sip. Wuh. Pong-pong ghi' ta' kasta ambuwi. Pong-pong ghi' ta' kasta ambuwi. Apa napa? Bâdâ duwâ' sè ta' èangghep dhusa rajâ. Duwâ'. Ta' èangghep dhusa rajâ. Tapè bilâ maso' ka dâlem kobhurân, ka'dinto èparèngè adzâb kobhur sè ta' ambu ataonan. Tong! Lè-ngallè bântana orèng, sampè' terjadi permusuhan, du-ngaddu orèng. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Kasabârâ' ghi. Kèng insyaallah bânnya'an matèmor tèmbhâng mabârâ'. Ajunan. Tapè ghulâ yakin mon rèng kanto tadâ'. Adâ'. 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 Bâjâ kaulâ ta' tao. Adâ', adâ', mon ghun sakalèyan. Biyasana mon terro èalemma bân rèng tèmor, bânta bârâ' èpakatèmor. Bhender, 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 bhender. Mon terro èalemma bân sè bârâ', bânta tèmor èpakabâ. Mon bâdâ orèng atar bânta ka sampèyan, sampèyan jhâ' aongghu. Ongghu. Ghâruwa ghu'-lagghu' sè èkabânta bânnè ghânèka, sampèyan. Karena itu memang profesinya. Binè'an. Anèka sampèyan nèka ghânjhârânna mangkèn nèka rajâ, talèbât rajâ. Buh, iyâ dinah, Ma'. Lè, ta' makè ta' ngoca' amin, rajâ talèbât rajâ. Amin ta' amin, rajâ talèbât rajâ. Kèng molè marèna. Sala molè marèna, aduh. Padahal, "Idza tammal amru bada naqsuhu." Mon la samporna napa'a bhâi, pastè paddhâng kakoranganna. Nèrè, marèna nèka, tarèng ènilai kinerja panitia. Ma' bâdâ kennengnganna kèyaè ta' èberri' terop. Pong-pong ghi' ta' èrasanè orèng, ghulâ sè arasana kadâ'. Kan mon bâdâ orèngnga kan bânnè arasanan. Ghulâ ghi' apa? Toju'i dimma rèko. Dhâddhi engko' èpajhân-ojhân. Dan nèka, idza tammal amru bada naqsu. Mon la samporna, pojhur kèyaè adhâbu, "Saporana, mènabi bâdâ kakorangan." Kènè' kemawon peddhâng. Lah, orèng sè biyasa abhânta biyasana tineliti kakorangan. Panitia apa? Ya, bener, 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 bener. Bârâmma pas bisa dhâddhi. Ya, bener, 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 bener. Apa? Ma' ta' todhu'. Ya, aduh, ya. Lobâr la. Napana lobâr? Ghânjhârânna adâ'. Èbâghi ka sèra? Bâghi ka panitia. Ya, yap-siyap panitia sè narèma ghânjhârân. Lambâ' bâdâ walina Allah, ambu abhâjâng tahajjud. Ambu abhâjâng tahajjud. Ètegghur bân sè binè', "Ta' langkong, Ka', ajunan mè' ambu asholat tahajjud. Jhâreng ajunan orèng parajhu ka Allah." "Enten, Lè', ghulâ nang-tennang polè." "Anapa?" "Ulama Balkhi, ghulâ ngèdhing kabhâr, jhâ'na ta' ambu sakalè sè arasanan kaulâ." Dhinèng ulama Balkhi lem-malem lebur atahajjud, yang-sèyang lebur apowasa. Ta' rèng ngendhin bulâ kabbhi, Ghustè. Dina ambu bulâ tèdung. Dhâddhi bânnè ghun obâng malolo bâdâ transfer. Makè pèssè bâdâ transfer kèya. Bânnè ghun pèssè malolo, makè amal bâdâ transfer jhughân. Ta' osa bherri' nomer PIN, ten. Ta' osa bherri' anu, la pas nyolodur, jret, maso', Pak. Empèyan pakellar arasanan ghulâ marèn, rasanèn ghulâ. Pangoca', "Kurang sèpa' ceramana Kè Muslim." Sia, adâ' nèng empèyan bâgi ka ghulâ, Pak. Sia, nyaman. Rasanè, rasanè. Mon ghulâ enten ta' rasanè empèyan ma' nyarè lako. Otabâ dâ' nèka marèna, "Mbak, Mbak, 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 abâs, Mbak. Tao, sapa sè è adâ' ghellâ' ro, Mbak?" "Arapa?" "Ma' èangghuy kabbhi massa." Apa kèng ta' sanggup, anu, apa kèng ta' ngabâl, apa dhi ta' lakong? Tako' tadâ' orèng tao jhâ' soghi. Biyasana sè arasanan ghânèka terro mellèya kèng ta' takacot. Èndu'aaghi kabbhi barokana molod, ter salameddhâ. Salamet dhahir, salamet batin. Atèna sampèyan salamet. Jiwana sampèyan salamet. Fisiknya salamet. Imanna salamet. Ghu'-lagghu' maso' sowarghâ salamet. Amin. Huh, ngarodhu' kabbhi. Padâ terro maso' sowarghâ ta' ghi? Padâ bi' kaulâ. Padâ. Jhâ' rèng nèka padâ terro maso' sowarghâ kabbhi nyarè kalakowan sè dhâmmang kaangghuy top-notobhân kalakowan sè ri'-bâri' nèko ghuru korang. Sholat berjamaah, notobhân. Karna ghânjhârânna 27. Acara pangajiân, notobhân. Karna ghânjhârânna ka'dinto lebbi saè katèmbhâng asholat sunnah 1000 raka'at. Ghânjhârânna ka mangkèn ka'dinto pangajiân kalabân maos shalawat kadhi ka'dinto saè. Ghânjhârânna panjhennengngan mabhunga panitia ka'dinto saè. Asabâb ponapa? Sabâdâna iman tadâ' kalakowan sè lebbi bhâghus kecuali mamaso' kabhunga'an ka atèna orèng sè andi' iman. Allahumma shalli ala Muhammad. Mohon pamit, mau duduk sebentar. Bâdâ iyâ, kè. Nyok-nyok. Kèng mon pas toju' malolo, kaulâ ta' adil. Polana è budi ta' ngataowè, kassa' jhughân ta' ngataowè. Dhâddhi kaulâ manjheng, kèng manjheng malolo, sampèyan sè ta' adil. Kaulâ nyok. Pan, para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi. Bâdâ dhâbu polè. Nèka sè cè' mantep kaulâ. Mon sè ghi' buru, bukan biasa sih, bukan biasa. Tapi itu adalah kabar baik. Kèng bâdâ sè cè' mantep kaulâ. Nèka, pèrengngaghi. Mayu, Cong, mon maèn ka attas, Cong. Maèn dinna'. Dinna'. Pon, pèreng. Lebur ta' iyâ, ta' iyâ. Bâdâ kèya makè binè'an, wa. Wa, na'-kana' kènè' tèkè-tèkè, ya Allah. Geng bhunten dân ghulâ ka'dinto mènabi bâdâ ka'dinto fenomena seperti ini. Kènto dhâng-kadhâng bâdâ tandhâ ponapa? Ya, tèngghâl, dâr tandhâ bhâghus saos. Amin. Mon. An-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qadimal Madinah, fazala anhal maradu. Wa sarat mahrusatan bil malaikah. Kalimatta, Nabi Muhammad itu datang ke kota Madinah yang dulu bernama Yasrib. Ketika itu Nabi sebelum datang, kota Madinah yang dulu bernama Yasrib itu adalah tempat yang penuh dengan penyakit. Penyakit demam, panas, talèbât, komigil, sampè' bânnya' orèng sobung omor, panas tèngghi. Jhâ' sakèng ri'-bâri'in corona, ka'dinto kennengnganna è Madinah sebelum Nabi datang. Maka ketika Nabi Muhammad itu datang dan wasakana fil Madinah, berdomisili di Madinah, fazala anhal marad, ondur penyakitnya. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ondur penyakitnya, èlang penyakitnya, gara-gara Nabi Muhammad rabu ka Madinah dan berdomisili di Madinah. Fazala anhal marad. Wa sarat mahrusatan bil malaikah, dan ternyata sebab datangnya Nabi Muhammad di kota Madinah, Madinah menjadi tempat yang dijaga oleh para malaikat. Sampè' orèng asholat neng Madinah, ghânjhârânna dilipatgandakan 1000. Padahal ada masjid yang lebih tua daripada Masjid Nabawi, itu ghânjhârânna namong ètèkel 500. È ka'dimma? Masjidil Aqsa. Orèng asholat è Masjidil Haram dilipatgandakan 100.000. Orèng asholat di Masjidil Aqsa dilipatgandakan menjadi 500. Orèng sè asholat è Masjid Nabawi di Madinah dilipatgandakan menjadi 1000. Padahal masjid paling muda ka'dinto sebab Nabi Muhammad ternyata langsung dilipatgandakan menjadi 1000. È ghâporana pamapanèn masjiddhâ, pagghun 27 ta' ongghâ ta' toron. Ta' neng tabâr nèka. Pagghun 27. Tapè Masjid Nabawi ka'dinto dhâddhi 1000 asabâb rabuna Nabi Muhammad. Pertanyaannya, nèka, pèrengngaghi. Pertanyaannya, pas jawab marèna sampèyan. Pertanyaannya, "Fa kaifa idza sakana qalbak?" Pas kadhi ponapa mènabi Nabi Muhammad bâdâ neng è atèna sampèyan kabbhi? Allah. Mon pas Nabi Muhammad pas bersemayam, Nabi Muhammad berdiam, Nabi Muhammad berdomisili, cekka' bâdâ è atè kaulâ bân panjhennengngan. Panyakèt èlang, karowetan èlang, karèkongan èlang, sadhâjâ bhâkal èparèngana kemudahan-kemudahan. Allah, amin. Mangkana, Pak, talakong, Ustaz, to tèngghâl ta' nang, tèngghâl, nang tennang. Padâ pamain. Bukan padâ pamain, kè. Iyâ, pamain. Anèka Lionel Messi. Ghulâ Perancis kalah. Oh, padâ Perancis iki. Perancis kiri. Oh, sè kalah, ya. Tenang, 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 tenang. Pon. Sapa nyaot? Maroko. Maroko nyaot. Polana kalah, nyaot. Sini, tenang, padâ Perancis, ya. Mereka gini. Ghulâ mator ka panjhennengngan, bâdâ du'a. Ah, nemmo lèro. Ngallè. Tako' kènè' ngabâs kaulâ. Bâdâ du'a sè bilâ èbâca, ka'dinto sadhâjâ urusan èpaghâmpang bân Allah. Siap maca'a? Siap? Apal ya torè, ta' apal ta' masalah. Kèng mon pas sampè' adântè' soro sampè' apal, molèya kaulâ. Pandâ', ghâmpang bagi sè apal. Torè, noro'i kaulâ ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ghulâ tepakasa, kasa, kasa. Mala jhâ' aghellâ' mon bân, yu. Ya Muyassiru. Yassir. Ghulâ ngabâs kènè' dinah malè ngapallaghi ghânèka nètto. Ghulâ. Neng, neng, neng. Ya Mudabbiru. Dabbir. Nah, dua, nah. Nèka. Ya Musahhilu. Sahhil. Nah, pegghâ'-pegghâ' bân kaulâ lè kasapan. Apa ghi', Bro? Bânnya' orèng padahal sè apal ghunèng kapètto. Bilâ, bilâ polè. Ya Muyassiru. Yassir. Polè. Mana kita ada apa kebagiannya? Polè. Lah nèka lekkas apal mon bhâsa nèka. Jhâ' ghulâ pernah dhâddhi ghuru TK. Ya Mudabbiru dabbir. Ayo. Nèn empèyan ghâruwa, nèn ghâruwa kala' empèyan. Bâ, jârèya. Mon ghun palèng èttong-èttong bilâ sè mandi arè. Jhâ' rè pas èghâbungnga marèna. Ayo, apa roh? Terrossaghi. Ah, ta' lapa. Nèn nèka, empèyan. Nèn rowa? Apal, mon? Tao rèya. Bhunten, jhâreng nèka, maaf ghi. Duwâna mandi panèka. Duwâna mandi panèka. Ayo. Ya Musahhilu sahhil. Sowarana. Lah, mon rèng lakè' kan wibawa. Apa kèng ta' majâr, ya? Ya Musahhilu sahhil. Yo. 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 Sip. Tello' langsung gabung. Sepa' kana. Kobâsa makè so-lesso. Ghulâ senneng mon nèka-nèka, kobâsa mon so-lesso. Ayo. Sip, lu tor lakè'an. Jhâ' dus-nodus sih, ya. Mana, Pak? Padâ marokon. Ayo. Ya. Ngentarèng nyang-ranyar. Ayo. Ya. Pon, hafal kabbhi, pon. Nah, nèka pas periode selanjutnya. Mon è bhâsa nèka, wah, langsung hafal. Ayo. Sahhil alaina. Polè. Polè. Ya Muyassiru. Wala, Pak, dâ' iyâ. Sesuai bân angèn sè bâri' ngèn-angènan. Keropo' capo' angèn, kempos, Pak. Sahhil alaina. Sahhil alaina. Ya. Alhamdulillah. Nèka mon pas hafal kabbhi, nèka pas èamallaghi, ghâjâ' ghânjhârân. Ayo, sahhil alaina. Kaulâ mator ka sampèyan. Kulla asir. Kulla asir. Kulla asir. Ya Muyassir, ayo. Yo. Sip. Sahhil alaina. Kul. Haru, haru. Kulla asir. Sahhil alaina. Kulla asir. Polè. Mayu mon molè. سهل علينا كل عسير، كل عسير. Polè. كل عسير malolo. Jhâ' ghi' nyar-ngalanyar. كل عسير. Ain, ain. كل عسير. Polè. سهل علينا. Sip. Mana neng, neng, neng. Kok ghi' anu lakè'an, ya? Terakhir, terakhir, nèng lakè'an. Ini lagi. Abâs calon Musleh. Neng, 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 neng. بجاه البشير النذير. Ayo. Ghi' nyeng-renyeng. بجاه البشير النذير. Sip, polè. Polè. Pon, gabung. يا ميسر يسر. Kabbhi, kabbhi. Adhu, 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 ambu, ambu, ambu. Noro'è tanang kaulâ. يا ميسر يسر. Sè maca ghi. يا ميسر يسر. يا مدبر دبر. يا مسهل سهل. Sadhâjâ. Ayo. Endi nembiyan ghânèka? كل عسير. Duh. Duh, takatek, takatek. Takatek salbut. بجاه البشير النذير. بجاه البشير النذير. Maju kadâ', èbèrri'na sorban, sè apal. Hah? Napa main? Beri, beri mic, ayo. Wah, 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 wah. Oh, beri mic, beri mic, beri mic. Tako' labu, tako'. Kemem biko. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Ollè sorban ghulâ, ya. Seh. Asiyom, bu pellor. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, biar barokah. Enjâ' endi kana'? Bismillahirrahmanirrahim. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير، بجاه البشير النذير. Lah, ko' ta' andi' sorban. Alhamdulillah, barokah, barokah. Baca reng-bareng. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عسير، بجاه البشير النذير. Èartèna ghi? Bhârengngaghi. يا ميسر, wahai Zat yang Maha Mempermudah sesuatu, yassir, mudahkanlah. يا مدبر, wahai Zat yang Maha Mengatur sesuatu, dabbir, aturkanlah urusan kami, atur urusan kami. يا مسهل, wahai Zat yang mempermudah, tidak pernah menyusahkan, sahhil, permudahkan urusan kami. سهل علينا كل عسير, permudahkan urusan kami yang sulit-sulit. بجاه البشير النذير, dengan barokah derajatnya Nabi Muhammad yang punya sifat Al-Basyir, An-Nadhir. Al-Basyir, manusia yang memberi kabar. An-Nadhir, manusia yang memberi peringatan. اللهم صل على سيدنا محمد. Empèyan ca'èpon ghuru bhâdhân kaulâ, mènabi lastarè maos sholawat, maos ka'dinto, sadhâjâna urusan èpaghâmpang sareng Allah. Amin. Hafal, pon? Baca sakalèyan aghi'. Ghulâ ta' rono, enjâ' dâ' la. Mon ta' kèng rèya èbâghiyân. Sambi molè. Bâ HP, ma' la bâ HP. Lobâr jadwal sampè' taon 2028. Moy karo, jo, makè rèng pèlak. Pak ka santrè nyènganyè ongghu. Arè, bismillahirrahmanirrahim. Ya Muyassiru yassir. Ya Mudabbiru dabbir. Ya Musahhilu sahhil. Sahhil alaina kulla asir bijahil basyirin nadhir. Baca reng-bareng. Amin. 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 Arè bunto'na sè bânnya' tapal. Mon nga' tengnga'na bânnya', dâpa' ka bunto' pas lang-èlang bâri' itu. Sinyal ta' patè kowat. Pon. Pon ta' ngolang neng kènè kabbhi. Ta' molè kaulâ. Sè pentèng la marè apallaghi ampon sè apal èyatorè, sè ta' apal atanya, pasèra pola mè' bâdâ sè apal nèka tanya'aghi, ghi. Pon. Otabâ mènta ka sè nyuting jadi ghi'an. Ketthok, ya Muyassirun. Kèbâ molè ka romana. Ketthokaghi sè nyuting, ya Muyassiru. Dâ' nèka. Ghi. Pon, kaulâ mator ka sampèyan. In shahhat hadhil ijazah, ajaztukum. Atanya awot bâ'na. Oh, ta' onèng. Bilâ ka'dinto sohè, amalan ka'dinto, bân bâdâ manfaatta, molaè malem mangkèn kaulâ aparèng ijazah ka sampèyan. Narèma kaulâ. Sampèyan ngoca', "Narèma kaulâ. Kaulâ aparèng ijazah ka sampèyan jhâ' bâcaan ghânèka." Ghi' jhâ' terrossaghi ka nèkana bân ka kanan. Arè usaha bâdâ cewekna bâdâ ghi'. Lanjut, ghi. Lanjut. Dhâddhi, cè' bhunten kaulâ, mènabi ada acara sakadhi ka'dinto, terros lestarè akadhi acara bâdâ ka'dinto, kaulâ yakin salamet ghâporana. Salamet Talango. Salamet Sumenep. Salamet Madhurâ. Alhamdulillah. Mon ètes apa ya? Èjhi'-birjhi' dhusana orèng. Maka dâ' bhidhâna dhusana rèng Madhurâ bân di luarra Madhurâ la dhâ-padâ. Lerres, ghi? Mon è luarra Madhurâ bâdâ narkoba, è Madhurâ bâdâ tadâ'? Lho, cocok jadi bahasa jadi. Bânnè bâdâ, bânnya'. Bhender, ghi? Mon è luarra Madhurâ bâdâ orèng azina, neng dâlem Madhurâ bâdâ tadâ'? Lho, jadi cocok jadi ka kaulâ. Maso' wae ko bhender. Wah, mon neng di luarra Madhurâ bâdâ malèng, è dâlem Madhurâ bâdâ tadâ'? Kèng anapa ma' ghi' pasalamet? Bâ'-abâ'ân nalpè' bân ngampong ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghulâ bilâ maso' ka daerah Talango, bânnya' acara-acara yang melibatkan para habaib. Ghulâ bhunga, karena beliau-beliau adalah keturunan Ghustè Kanjeng Rasul. Dhâddhi ponapa para rabu? Dihargai keturunannya, kita membaca sholawat atasnya, kaulâ bân ajunan memperingati hari lahirnya, insya Allah akan mendapatkan perhatian khusus, dan insya Allah panyakèt, abâ' kagundhahan, abâ' neng atè ka'dinto aromasa ngètèk tako' bâdâ musibah, insya Allah ta' èpadâpa' musibana. Ta' èpadâpa' musibana. Amin. Enga' ri-bârina. Di kabar jelas itu. Kabar itu jelas. Bangkalan ada gempa bumi 5 koma sekian skala Richter. Situbondo ri-bâri'in bâdâ jhughân neng kabar. Tapi ternyata musibah ka'dinto para rabu ta' èpadâpa', sampai getaran di Bangkalan tidak terasa. Berarti ka'dinto pèra' ghun takdir èpadâpa', tapi musibana ta' èpadâpa'. Allah. Pola kadhi sampèyan, ada kekuatan sekian skala Richter neng daerah Sumenep, kèng dalam kedalaman sekian, kèng ta' èghâressa kata, kan ta' masalah. Padâ bân sampèyan andi' panyakèt, ghun monyèna can dokter, "Ini kolesterolnya tinggi ini. Ini menurut hasil labnya, ini tinggi ini. Lemak dalam darahnya tinggi." Kèng sehat. Iyâ apa ghi? Mon ghun bâdâ panyakèt, ta'? Tapè orèngnga sehat. Kan ta' ada masalah. Paham ghi? Jhâ' bâdâ panyakèt ka'dinto bâdâ nèng è abâ', panyakèt ka'dinto bâdâ nèng è bhâdhân, tapè ternyata tadâ' efek sama sakalè ka bhâdhân. Ndak ada masalah. Ya ghun takdir. Padâ ca'èpon ghuru abdhina, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, "Mon orèng lebur maos Ya Latif 129 bân-sabbhân lastarè shalat," ca'èpon beliau, "makè abâ' ècapo'a musibah, nèka dhâng-kadhâng pèra' ghun èpaburu ka mèmpè." Dhâddhi takdir Allah tidak berubah, cuma pelaksanaannya beda. Sanèka lho. Dhâddhi musibana panèka è kamma? Mèmpè. Kan ndak masalah. Jhâ' ghun mèmpè. Orèng ghâporana ètakdir tabra'an, otabâ orèng ghâporana ètakdir èkalanyo' tsunami. Kè bârâ' ghun mèmpè. Orèng sè padâ towa, "Adhu, adhu," wah, èjâgâi. Ya, ndak apa. Sè penting la marè takdirra, kan selesai. Lerres napa bhunten? Lah, orang-orang yang sering baca sholawat, pè'-nalpè' ka Ghustè Kanjeng Nabi, seperti itu akhirnya. Aro generasi penerus. Bagian generasi tek-katek jadi. Pon. Lanjut ghi, Pak, ghi? Lanjut. Bâdâ sè matorraghiyâ polè, abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ, bahwa malem arè mangkèn, dhisa ka'dinto, tempat ka'dinto, sè bâdâ nèng è adâ'na masjid ka'dinto, mabâdâ acara dzikra Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdhina para rabu berharap bahwa acara maulid ka'dinto bânnè namong acara rutinan, tapè patènggiyân polè sè ri'-bâri'na kaulâ bân ajunan namong bisa amolod, tapè samangkèn kaulâ bân ajunan bânnè namong amolod, sambhungan rohanina ka Kanjeng Nabi jhâ' èpakowadhâ. Nah, mangkana, nèng Simtud Durar, bâdâ tello' orèng sè sebbhut khusus sareng Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad wa alihi wa man bin nabiyyi ta'allaq. Sèttong. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad wa alihi wa man lil habibi ya'syaq. Dua. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad wa man bihablin nabiyyi tawassaq. Sèra'an sè sebbhut. Wa man bin nabiyyi ta'allaq. Orèng sè andi' ketergantungan dengan Nabi Muhammad. Satu. Dua. Wa man lil habibi ya'syaq. Sè atèna orèng sè andi' kerrong ka Nabi Muhammad. Tello'. Wa man bil hablin nabiyyi tawassaq. Orèng sè andi' talè kowat sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tello' orèng panèka jhâ' sakèng berkat, ollè berkat VVIP. Bâdâ sè kellas ekonomi, bâdâ sè kellas khusus. Mon sè kellas khusus, ghi' nga' ghellâ' ka rowa. Jhuko' kabbhi bâdâ. Sampè' dâlâ ta' kakakan. Jhuko' nèka, jhuko' nèka, jhuko' nèka. Nèka nèng è dhunnya, nèka nèng ghâporana. Mon nèng akhèrat ghu'-lagghu' pas kadhi ponapa? Amin. Ajunan termasuk orèng-orèng khusus. Amin. Termasuk orèng-orèng sè tello' panèka. Amin. Atèna andi' sambhungan bân Nabi. Amin. Atèna kerrong ka Nabi. Amin. Sè nomer tello', talèna sareng Nabi Muhammad kowat. Amin. Pèrengngaghi, ghi. Sampèyan mènabi kowat talèna sambhungnga bân Ghustè Kanjeng Nabi, sèra sè macalaka'a dân kaulâ bân panjhennengngan? Ta' kèra bisa. Dhu jhâ' kaju bisa bâjâna matè, pas ta' matè. Kaju napa? Pohon sahabi nèng Yordania, omor 1400 taon, ta' matè sampè' samangkèn, gara-gara ghun pernah èsandhârin sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke. Nèka para rabu ghun pernah èsandhârin sareng Nabi Muhammad. Sakalèyan, ampon ta' matè sampè' 1400 taon. Orèng ghâporana bânnya' mèyos ka Mekkah, bhender? Bânnya' mèyos ka Madinah. Ta' bu-ambu sakalè. Padahal Madinah ghun pernah ètempattè Kanjeng Nabi nèng 10 taon. Tapè barokana kennèng ampongèn sampè' kiyamat. Allah, luar biasa. Dhâddhi makè dhunnyana sampèyan insyaallah berkembang, berkembang, berkembang. Bhâdhânna jân sehat. Kan sampè' bâdâ, Guru. Sèra sè maos, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Sè maos panèka, itu isinya adalah sifat Nabi Muhammad. Pèra' ghun mon maos pèttong kalè ghu-lagghu, ta' kèra matè sampè' sore, ko. Mon maos rè-sorè, ta' kèra matè sampè' ghu-lagghu. Dhâddhi, mon terro abiddhâ ta' matè, bâca ghânèka. Kèng mon la matè, insyaallah èpaloppaè. Wah, matè, Pak. Aha. Tapè napa ghulâ bân sampèyan duma ko'-tako'a? Jârèya ghulâ bân sampèyan terro apolong bân Kanjeng Nabi. Mon pas matè apolong bân Kanjeng Nabi, saè ta' saè? Bhunga ta' bhunga? Bhunga. Sè palèng akhèr, nèser ka sè, anu, ka sè nyarang. Iyâ, kan terakhir kan ta' temmo jhâ' abit, jhâ' pandâ, mo temmo marèn. Binè'an dâ' iyâ malolo. Pon, ya, la jhân jâr-ajâr. Apa dinè kowa? Pon, bhârengngaghi. Ghulâ matora ka panjhennengngan. Orèng ghâpporana ka'dinto, mon bisa, mon bisa, molaè samangkèn pabânnya' hubungan Al-Fatihah ka wali-walina Allah. Ma' sanèka, ghi, Musleh. Ghulâ bân sampèyan nèka odi' nèng sèttong zaman yang sudah tidak bisa menghindar dari maksiat. Betul? Tidak bisa menghindar dari berbuat dosa. Mangkèn kalabân dimudahkannya teknologi, kaulâ bân panjhennengngan mudah juga berbuat maksiat. Maka abâ' tako' ta' mandhi, ngèrèng atawassul ka wali-walina Allah. È ka'dinto kennengnganna walina Allah. Orèng man-ka'emman acabis kabbhi ka Tanango, masa' rèng Tanango pas ta' entar sakalè? Iyâ ghâllu ra ghâllu. Dinah jhâ' ta' osa parasaan, la biyasa. Palèng ghun èkowa, "Bu, Sayyid Yusuf possa'," èkowa ghun. Sè semman Sayyid Yusuf dâ' entar. Èngghi napa bhunten? Sènga' è Sumenep nèka kennengnganna rèng wali, lho. Destinasi religi nèka sè palèng bânnya' Sumenep. Bhângkalan sèttong, ghun. Sè èentarè orèng, Syaikhona Kholil, nèka. Mon laèn nèka èentarè jhughân, tapè sè masyhur Syaikhona Kholil. Sampang. Dimma? Yâ, tadâ'. Mekkasân bâdâ. Toampar. Ih, Toampar. Sumenep. Boh, bânnya' astrategi. Sayyid Yusuf. Lagi. Sumenep bânnya', bânnya'. Èngghi pokok, oh, ma' bukit. Arowa. Bukit Tawaf èkowa. Enjâ', mon tokang tebbhu. Wah, malolo jâr-kalènjâr malolo. Èngghi. Ha? Bhuju' Ali Brambang, Kè Ali Brambang, ghâruwa. Èentarè jhughân, ghâruwa. Èngghi. Bânnya'. Kèng sènga', sè ma'-semma' ka rèng wali, pasegghut entar. Jhâ' ghun ngèdhing kabhâr malolo. Heeh. Sènga'. Nèka, Pa', padâ bân rèng binè' ghâruwa, Pa'. Binèna sampèyan raddhin, sabuk pengaman la èangghuy, sabuk pengaman dipakai. Nompa' sepeda motor, wa. Ghâruwa san la nompa' sepeda, kita yang mengendarai sè dhâddhi imam. Bâdâ rèng binè' lèbât nèng è adâ'na raddhin, ghi' atolè, padahal è budi la parpan ngeppè', dâ' iyâ. Dhâddhi mon sè semma' jhât ta' paddhâng, paddhângan ka sè jhâu. Heeh. Lerres, lerres, lerres. Bâdâ, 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 bâdâ. Biyasa. Bânnè ghun bâdâ, la biyasa. Iyâ makè Musleh rè, kè. Bâ' èntè' ghâllu. Kor la bâdâ apa ghellâ'. Makè Musleh panèka, jhâ' malem mangkèn, malem mangkèn, malem tangghâl 25 Desember, pas bâdâ è kanto. Dhu jhâ' bâjâna jhân-ojhân bâdâ è compo'na. Kan berarti compo'na tadâ' onjhângan sakalè. Dhâddhi sè ngonjhâng dâri jhâu. Jadi permata, si permata. Sesuatu yang berharga itu memang tidak tampak bila mana kita berada di sekitarnya. Begitu. Wa, la molaè kabbhi na'-kana' la. Mangkana bâdâ qasidah, qasidah tawassul. Dâ' ka para wali, baik itu wali kutub, ka para habib, para sayyid, lok-olok kaulâ bân sampèyan mangkèn panèka. Torè, mon èbâca'a. Pah, torè molè enjâ' ojhân jhâ' terros. Nèser sampèyan nyorot sampèyan, ghi. Apa ojhân pawangnga panjhennengngan? Ma' ghi' toron. Èngghi. Wah. Ngèrèng. Kita maos Qasidatut Tawassul, mon sè apal noro'è, mon sè ta' apal ta' osa. عباد الله، رجال الله، أغيثونا لأجل الله، وكونوا عوننا لله، عسى نحظى بفضل الله. Olok ulèng wali. ويا أقطاب ويا أنجاب ويا سادات ويا أحباب، وأنتم يا أولي الألباب، تعالوا وانشروا لله. عباد الله، عباد وكونوا عوننا لله، عسى نحظى. سألناكم، سألناكم، وللزلفى رجوناكم، وفي أمر قصدناكم، فشدوا عزمكم لله. أغيثونا. عسى نحظى. Angka' tanangnga. فيا ربي بسادتي تحقق لي إشارتي، عسى تأتي بشارتي، ويصفو وقتنا لله. Terrossaghi. بكشف الحجب عن عيني ورفع البين من بيني وطمس الكيف والأين بنور الوجه يا الله. عباد الله، عباد. عسى نحظى. 'alal kafi salatullah, 'ala syafi salamullah, bi Muhyiddini khallisna minal balwa, ya Allah. Terrossaghi, salatullahi maulana ala man bil huda jana wa man bil haqqi aulana syafi'il khalqi indallah. Ibadallah. Wa kunu aunana lillah asa nahda. Ka'dinto qasidatut tawassul. Dhâddhi ajunan lok-olokan rèng wali. Karena rèng wali ka'dinto, orèng wali-wali ka'dinto dari semua tingkatan. Mulai dari wali sè palèng bâbâ sampè' wali aqtab, qutub, ghaus, ka'dinto para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. "Wa la tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Jangan kau pernah menyangka bahwa orang yang wafat di jalan Allah, baik yang syahid maupun yang wali-walinya Allah itu wafat, mati, tidak. Bahkan mereka itu hidup di dalam kubur, diberi rizki oleh Allah. Maka ca'èpon, orèng walina Allah ka'dinto para rabu, jhân molja, jhân tèngghi karomana nalèkana ampon sobung omor. Mangkana èolok bi' kaulâ panjhennengngan. Ibadallah, hamba-hamba Allah, rijalallah, rèng-orèng Allah. Tèngghi. Aghitsuna li ajlillah, ngèrèng dhân kaulâ tolongin karena Allah. Tolongin dhân kaulâ. Tolongin dhân kaulâ. Aghitsuna li ajlillah. Wa kunu aunana lillah, jadilah kamu penolong kami karena Allah. Asa nahda bi fadlillah. Barangkali kami akan mendapatkan kemuliaan dengan fadlnya Allah. Wa ya aqtab, wahai wali-wali kutub, ngèrèng ka ka'dinto. Wa ya anjab, wali-wali sè lambâ'-lambâ', ka ka'dinto. Wa ya sadat, sayyid-sayyid sè bâdâ nèng Tarim, Hadramaut, è man-ka'emman, torè ka ka'dinto. Wa ya ahbab, habib-habib, torè ka ka'dinto. Wa antum ya ulil albab, ajunan ka'dinto ulul albab. Ta'alau, mari ke sini. Ta'al, ta'al, ta'ali, ta'alau, mari ke sini. Wansuru lillah, tolongin kaulâ karena Allah. Allah. Sa'alnakum, sa'alnakum. Kaulâ tor mator ka sampèyan, kaulâ tor mator ka sampèyan. Walizulfa rajaunakum. Dhân kaulâ manggil ka'dinto, pola mè' ajunan bisa dhâddhi sabâb abdhina semma' ka Allah. Adhu, akemmè. Adhu, adhu. Barokah, barokah, barokah. Enjâ' bânnè tembus head jârèya. Mon head yang di bawah jadi atas. Tadi, ayo, ka'dinto. Sa'alnakum, walizulfa rajaunakum. Walizulfa raja. Wa fi amrin qasadnakum. Abdhina andi' niyat ètojjhuwâghi ka ajunan, torè padâpa'aghi ka Allah. Kèrèng, kèrèng. Fasyuddu azmakum lillah. Torè ajunan ka'dinto pakowat azama ajunan, niyat ajunan kaangghuy nolongè abdhina. Dhâddhi, èpanggil, èpanggil, èpanggil. Malar moghâ dhâr mustajabah. Dhâr barokah. Èngghi, empon saka'dinto. Ella, ya, malem. Hah? Hah? Malem, guys. Lanja pasti. Kaulâ persiapan, ghi' buru nèka kaulâ berangkat bânnè dâri compo'. Persiapan mempersiapaghi, anu, ponapa? Manasik umroh. Kaulâ umroh korang pèttong arè, nyambiyâ jemaah 814. Dua pesawat. Ima, iyâ. Majâr. Dhâddhi 814, bi' kaulâ èpaberangkat tangghâl 6, tangghâl 7, tangghâl 8. Kaulâ tangghâl 7-an, ca-kanca bâdâ tangghâl 6 sorongan hotel ghâllu, pas kaulâ dâteng padâ ghi' tangghâl 8. Ka'dinto orèng 814, 19 bis. Dhâddhi manasik umroh ka'dinto bidhân ghulâ èpadhâddhi duwâ', 400 ghu-lagghuna, 414 sèyang-sèyangnga. Mangkèn parappa'na rapat bâdâ kassa' bi' ghulâ èdina ka kanto. Bâh, ma' pas nyangghup pangajiyân panjhennengngan Kè Musleh malem arè mangkèn. Begini ceritanya, Besti. Ghulâ nèka pangara berangkat umroh, lagghu' nèka, tanggal 25 Desember. Lagghu' nèka pangara. Kèng tapè ta' nemmo tiket dan ghulâ akhirnya mundur sampai tanggal 6. Dhâddhi, tanggal 6. Dhâddhi, ta' langkong. Dhâddhi, wah, la nangès, wah, mayu molèya, mayu molèya, molèya. Pon saka'dinto, kamma MC. Langsung du'a èngghi, ya. Oke, du'a. Mator, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin khairil bariyah. Salatan tusallimuna biha wa tusallimu ahlana wa auladana wa aqriba'ana wa ahbabana wa muallimina wa muta'allimina wa asdiqa'ana wa jiranana. Wa tusallimu buyutana wa masajidana wa ma'ahidana wa madarisana wa mazari'ana wa makatibana wa jami'a mahallatina wa amwalana min syarri zalzalatil ardi wa harakatiha. Wa min syarril amtar war riyah was sawa'iqi wa ghairiha, wa min syarris sayyarati wat ta'irat wal bawakhiri wa jami'il markubat wa anwa'iha, wa min syarril waba wal afat wal ahad wa asbahiha, wa min syarril jinni wal insi wal wuhush wat taghut wa syayatin wa kaidiha, wa minat taraddi wal hadmi wal haraqi wal gharaqi wa jami'il masa'ib wa mukhtalifatiha, wa min kulli bala'in fid dini wad dunya wal akhirah, bijahil Mustafa wal ali wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah. Wa a'idna min mujibatin nadamah. Innaka sami'ud du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.